Is goed, bon. Bon, bon, oké. Nos ta bek, nos ta bek ku Bayo Plataforma Entrevista ku shona mi telefòn ta red hot, mi ta hasiendo programa. Mi no tra nunka, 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 nunka na refineria. E pijpwrench ku mi tene den mi man ta pa mi tight un wasbak ku por ta a lòs un tiki na mi kas. Anto e grip plier ta pa mi por kambia un un komo ta bisa un stabilizer stang di outo ku mi a yega tene den mi man. Mi no sa nada di rafinashon. Ke mi no puntra mi over di e kontrakt ku a firma ku Cordec si òf no, pasobra mi sa ke lo a firma pero mi no tin detayes di esaki ainda. Welkom seka nos, bon bini aki riba entrevista ku loke si mi sa ku nos tabata tin un tremendo siman tras di lomba ku Curaçao Export Week. Anto e parti di refineria nos ta lag'é pa aki ratu nai nos ta bin kuné e pida ku nos ta chikito asina ei riba nos Facebook. Nos ta bin mama gai un poko aki ratu tambe riba Facebook. Nos ta bin haña e direktor bek. Esei so mi ta bisa bo. Prome ku nos kuminsá ku nos hendenan di Curaçao Export Week, m'a mira tambe ku Nzinga tambe subi, Vanessa, oh Nzinga ba bek, Vanessa ta ei kaba ku mi stand by, nos ta bin un bes aki. Na Colectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku Di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos ta ei, nos ta ei Cubo. Nos ta ban kuminsá awor ku nos tene animeño. Keda pendiente pa e WhatsApp leak di Kòrsou. Vanessa, kontá Cubo kò bai e siman ku nos tin tras di lomba aki. A bai hopi bon, anto nos ta ser'el ku broche de oro, un di nos sektornan di eksportashon mas grandi ta mira lus na final di e tunnel. E medio di nos ta hopi, nos ta hopi kontentu ku na net den siman di eksportashon aki e informashon a kaba di break. Sí. Anto nos tambe ta pendiente pa haña mas informashon. Nos ta keda sigui bo plataforma pa asina nos por haña un mihó bista kiko ta e lokualnan ku nos por spera den futuro serkano. Esnan ku ke mi duna e informashon kompletu, mi ke bosan yama E hòmber mas grandi di Kork bis'é ku e Javier su telefòn urgente. Ante ora ei boso no ta informashon kompleto. Ami tin ku papia ku doño kos promé. Si mi no papia ku doño kos, mi no ta duna e informashon. Lokual ku mi tin ku a wòrdu firmá, anto te seria lokual ku mi por kompartí awor aki ku bosnan. Anto mi tin tambe ku un direktor lo regresá refineria. Hopi hende tin gana di mira e direktor ei. E tene di basta edat, pero ban spera ku nos ta logra esei tambe pa nos Kòrsou, pa ekonomia start up bèk, Vanessa. Esei ta e kos di mas importante, no? Sigur, sigur. Ekonomia mester start up bèk. Anto awor aki mas ku nunka despues di e aña i algun luna ku nos ta den un insertidumbre dor di e pandemia. Dus nos ta mira tambe ku kosnan manera kuminsá normalisá den un normal nobo. Pero e tipo di noticianan aki ta yuda trece, laga nos bisa, speransa, no? Ok, ok. Por ta bo bira cada wak den den e bo bentana patras, e edificio patras, y bo ta mira yu oficio den dje pa mi. No, e otro banda, e otro banda. E otro banda, bo, nan e wak sinti huma ta sali. E nan e ku wak sinti huma ta sali. Anto aki nan bo mira tin un par di auto riba e parkeerplaats. Un par di auto riba e parkeerplaats, ok. Vanessa, ko bai? No, wak un rato, no, mi ta mira ku Nazinga a drenta, Nazinga konta ku bo, ko bai? Bo ta skucha nos? Nos si no ta tende bo. No. Dame wak awo. Hello. Haga nos wak. Se ta entende mi? Sí, awo sí. Sí? Sí, awo sí. Sí, ya, a bai bon ku nos eh, Export Week, hopi exitoso. Um, tur e hendenan ku a join e uh, sessionnan, mi ke yama nan Hopi gradisí. Ta tin par di tópiko hopi interesante ku hasta hende nan no ta ke pa e seshon kaba. Pero ya, ta tin un ora limitá, dus ta te einan nos a a a hou, dus e horario ku nos a primiti. Pero zeker pa otro aña nos lo bin ku otro tópiko nan tambe interesante ku tin ber ku eksportashon i sigur ku mas akogida anto ku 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 mas emoshon i i i i i i komo se i i i ekspektativanan hopi mas grandi. Si. Kiko ta e programanan ku mas a hala atenshon segun bosnan? Amo a ripará esun di cryptocurrency a hala hopi atenshon. Esun di e-gaming tambe, hopi hende tabata tòg interesá. Esunnan di NES tambe, foral hopi hende tabata kere sa kiko ta kiko ta e konklushonnan ku ku a sali for di e strategianan ku nan ta bezig kuné. Dus Mi por bisa eseinan ku esunnan di hasi negoshi den na Colombia a La Guajira tambe ta ta hopi bon bishita i esun di turismo ku e post covid turismo tambe ta hopi bon bishita anto foral nan tur hende ta ta hopi engage esei mi tin ku bisa hendenan ku a konekta hasta esunnan di Facebook a ègt connect ku e sprekersnan. Ok, esei ta interesante pasá. Si mi kue un ratu den den esun di crypto, sigur mi tambe a sigui parti di dje. Mi ta mi ta spera ku Kòrsou lo lo brasa e kos aki. Sigur mi no stima nen un miedu un kaminda, pasobra ta kere nos a kibra e barera di miedu ei. Nos tin ku kibr'é, no di hasi. Nos tin ku sigui. Nos tin ku bai ku tempu, nos tin ku bai ku tendensianan ku tin na mundu. Nos no por keda biba den miedu, keda warda wak kon kosnan ta desaroyá. Nos tin ku, manera Jeanette Bonnet a bisa den e seshon di turismo, nos tin ku bira lidernan bèk. Nos tabata lider den hopi front, den diferente sektor, Riba tereno internashonal nos tin ku bira lider bèk. E men di esei ta nos meta, anto nos a identifiká algun sektor ku por hasi nos pone nos bèk, posishoná nos bèk. Nos a claim kaba ku nos ta e Smart Nation of the Caribbean. Nos ta un vishon ku nos a ekspresá for di aña 2019, anto ku nos ta idea di materialisá ku e akshonnan konkreto ku nos ta tumando awor aki. Sí, sí. Awor, Ta tin seshonnan kaminda boso ta bisa, ok, despues di esaki konkretamente boso haña reakshon tambe pa komersiantenan ku ta interesá den eksportnan? Sigur, sigur. Sí. Sí. Vanessa ke reagir? Sí, pasobra m'a komprondé, por ehèmpel, den e seshon ku nos a tin di Curinde, di e New Haven Industrial Zone, ku nan a haña hende ta yama nan pa establesé den e industrial, New Haven Industrial Zone, Despues ku nan a mira e presentashon den nos siman di eksportashon. Anto asina ei tin diferente kontaktonan ku a keda hasí. Nos tambe a haña hendenan ku a aserká nos pa mas informashon, nan hendenan ku ke engage den e gruponan ku ta diskutí tokante e Strategia Nashonal di Eksportashon. Nos ta kòrta e af nes, National Export Strategy, den e nes. E diferente strategianan, anto nos tin sigur ku diferente kompania ku a tene nan presentashonnan lo haña klientenan, anto pa nos esei ta konta, tantu klientenan na Kòrsou komo klientenan djafó. Anto un dje ehèmpelnan ku awor ei den e opsomming ku Nazenga tabata hasi ta esun di e-commerce. Nos a laga e tres kompanianan ku ta proveé solushon pa e-commerce presentá nan servisionan i nos a mira masha hopi empresario ku tabata sigui e e seshon no tabata sa ku tin tur e solushon ei ku por hasi nan manera di hasi negoshi muchu mas fásil. Tin retonan pa pa gana sí, retonan pa kita fei kaminda, pero nos a mira ku despues di e siman aki tin kosnan ta bai kambia i tin kosnan ta bai solushoná i realisá nan mes. Kon lihe pueblo di Kòrsou lo sinti e efektonan aki? Bon, ku tempu nos lo mira e resultado. Manera bo sa esaki ta nos di kuater aña. Anto for di e promé aña bo ta mira ku tin un interes kresiente, pero awor aki nos a ripará ku tin mas eksportashon ta tumando lugá. Anto e siguiente paso ta pa nos ban midi e impakto. Despues di kuater aña, anto kon nos tabata ta i unda nos ta awor aki. Un di e kosnan si ku nos tin ku bai hasi ta e parti di duna reportahe dor di e institutonan ku ta hou bei tur lokual ta estadistikanan pa nos tin sigur ku tur informashon ta keda dokumentá i ku e estadistikanan ku nos ta hasi uso di dje tur ta a base di laga nos bisa sistemanan internashonal, standaardnan internashonal, anto di e forma ei nos tambe por manda e informashonnan ei pa organisashonnan internashonal ku tur dia ta publiká data di tur pais, pero di nos no tin. Anto e nan no sa ku nos tin e nan no sa ki e potenshal ekonómiko ta dor ku nos data no tin fondo. Un di e temanan ku nos a papia awe meinta tabata di data, Anto nos ta bai bin bek ku seshonnan kaminda nos ta bai eduká nos empresarionan kon nan tin ku atendé ku data. Tin asina tantu data den nan propio empresa ku nan no ta us'ele den nan bentaha. Anto nos ta bai traha riba esei den e próksimo simannan. Mi ta imaginá ku ora boso traha riba proseso aki boso lo siña nan kon ta hasié, nan bisa na hulandes, binnen de wettelijke kaders, pa nan mal usá e data di informacion cu nan tin. No, exacto. Binnen de wettelijke kaders, pasobra t'esei ta manda na mundu tambe. Si, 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 si. Enton mi ta, mi ta haci pregunta pasobra mi sa di hendenan cu tin hopi data na Kòrsou, anto ya ta politica cu ta cla pa oye, oye mi no ta e mas, mi tin e data aki, mi ta sigui haci uso di dje. Anto e koe tin ora ta asina vervelen pasobra bo ta, bo ta kore cu hende mas cu bo ta trek hende cerca bo. Como di papia. Tin leynan cu nos tin cu tene nos mes na dje y cu nos tin cu implementa y nos tin cu controla tambe. Dus tin hopi cos ta bini den e area aki y nos ke bay pone tur e informacion ey na disposicion. Tur hende mester sa, tur hende mester comprende y tur hende mester conoce e diferente desaroyonan aki. So hopi bia ta pa falta di informacion tambe hende no ta haci uso optimal of ta haci mal uso Dor ku nan no ta na altura di tur tur informashon. Bo sa menshoná ora e parti di e-gaming, esaki tambe ta tin hopi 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 akogida, hopi hende a volg esaki. Ta algu ku por ta, mi ke bisa nos ta kana atras den dje pasobra nos hóbennan ta mesun avansá ku e hóbennan mundialmente den den e mundu di e-gaming, pero juist e parti di komersio Nos no ta, nos no ta kanando sufisiente dilanti den dje. Nan mi duna un ehèmpel hopi simpel di no dje esaki, anto ta e ta nèt ernast. Siman pasá un jefrou ku ta riba Facebook yama Erika, mi no olbida su fam, e ta hasi make-up, e tabata di mester un simpel lus. Anto e ta puntra unda e ta haña e lus di kumpra na Kòrsou, pero e lus ei ta basá den e si bo si bo tin mas kontakto ku e mundu di e-gaming etsetera, e lus ei bo ta yega hañ'é fásil unda ku ta ku ta den e mundu, unda ku ta hasi negoshi den e mundu ei. Te kon leu boso ta kere Kòrsou lo brasa e-gaming despues di e konferenshanan òf e e presentashonnan ku tabata tin? No, ami mi ta kere ku e style e style ku hendenan tabata engage, vooral e e sprekersnan ku tabata tei Tanyana Mora ku a parti mas mi por bisa teorétiko pero ku e kompania Fuego a duna mas e parti di práktika, anto ku loke e mes a eksperensiá, anto ku e planesnan ku e tin. Mi ta kere ku ku e planes ku e tin mi ta kere ku e tin e ta bira algu e ta bira algu sigur sigur na na Kòrsou. E ta bezig ku su plannan tambe, dus mi ta konsehá tambe tur hende ku no a wak pa tòg bai wak atrobe e e e video e webinar di e-gaming pasobra e ta bisa par di kosnan basta interesante ku ku ta algu hopi bon pa Kòrsou. Anto esei ke el a menshoná par di kosnan ku ami mes no tabata sa ku Kòrsou ta komo e komo representante di Kòrsou pasobra e ta un ex gamer tambe ku tòg ta un un kompania ku a logra basta kos. Anto mi ta kere ku e ke hasi tambe e ke buta Kòrsou su nòmber tambe na haltu i tambe e sektor ei tambe e ke hasi algu kuné. Dus mi ta rato tur hende an ku no a wak e tòg di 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 wak e i tambe ku esun ku ta interesá ku ke aport'é pa yud'é tambe is wèlkòm. Sa tur kos pa nos yuda nos empresarionan semper ta wèlkòm. Mi tambe ta kere ku sigur sigur. Laga mi hasi pregunta antes di habri. Kiko mas bo ta bisa ku sigur esaki a hala hopi atenshon anto ku nos mester keda pone atenshon riba dje tambe? Anto mi ta hasi pregunta ei te asta pa ami tambe por sigui pone atenshon riba dje den nos programanan. Ki bo cual di boso dos por contesta mi? Bo por ripiti bo pregunta atrobe? Cua kico a hala atencion y kico lo tin cu bay keda den publicidad proximamente bo ta bisa pa yuda, mi bisa pa yuda e causa? Ah, ok. Ja, sowieso nos e rode draad di henter e Export Week ta cu ta nos National Export Strategy. Awor aki nos hendenan tin cu sigui engage den nos den e strategianan. Esey ta algo cu semper lo tey, pasobra esey ta bay yuda nos despues pa nos por ta por exporta como pais mas miyo y tambe mas structura tambe. Temanan tambe cu mi ta kere cu ta hopi interesante durante anto cu lo sigui bin ta algo cu anto cu empresarionan tambe lo ke cu ta e parti di cryptocurrency. Mi ta kere cu ta un movement cu sigur sigur cu den futuro tin cu haci algo mas cune. Si, si. Con bai cu e e programa di Leeuwarden? Kon bai ku esaki? Tambe hopi bon, hopi interesante. Tambe tabatin bastante hende. Tabata un presentashon ku ku a duna zeker bon informashon, vooral kon kon tin ku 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 tin ku atendé pa entre drenta e merkado di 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 Europa, pero tambe kon nan a hasié. Pa denter di e sobra merkado di Europa. Dus nan a mustra eigenlijk nan strategianan, anto tambe nan a mustra e leinan ku tin ku tene na kuenta kuné tambe. Ku ta basta interesante. Mi ta bisa na tur kos ku mi ta bisa, mi ta konsehá tur hende pa bolbe wak nan, pasobra tin par di informashon ku ta, foral si bo ta interesá den e merkado ei, ta bon pa bo tene na kuenta kuné. Sí. Vanessa, m'a mira bo mes tambe segun mi tabata na esun di Republica Dominicana, no, esun di Africa. Sí. Kon bai ku interesa den esaki? Bon, e tabata un poko general. Nos mes ta na nos mes su smak. Nos a spera ku e invitado lo a duna mas informashon. El a prepará un presentashon sí, el a laga un hende dun'é p'e. ku lo por a profundisá mas, pero hende a di un manera of otro no por a drenta. Pero nos a keda di bai organisá atrobe un, nos ta yam'é un round table, kaminda nos ta bai profundisá mas tantu den e merkado afrikano, pasobra tin un potenshal enorme einanan ku nos no ta realisando. Anto nos tin hopi di nos empresanan a duna nos di konosé despues di e seshon, ku ta tin hopi akogida trouwens, ku a haña hopi views i tambe ta tin basta hende den e webinar, den e Zoom, ku kompanianan di IT serka nos ta hopi interesá den e merkado ei. Nan ta mira un posibilidat, nan ta bisa si tin un kompetensha grandi si ku Nigeria ku tambe ta un gigante den e tereno di IT, pero esei no ta nada, nos ta nos a kustumbrá di bringa ku gigantenan, nos ta e David, nos a kustumbrá bringa ku Goliat, nos ta nos tin yen kurashi, anto e size no ta nesesariamente ta determiná kon fuerte bo ta, di nos ta nos ta bai sigui profundisá den e merkado di Afrika, pero lokual tabata interesante ku e señora a papia, anto mi ta kere el a kapta hopi atenshon di hopi hende ta ku e kontinente afrikano nan no konosé nos. Nos nan no konosé Karibe, nan konosé Latinoamérika. Di Latinoamérika nan konosé Brazil, pero por ta di Karibe nan konosé Jamaica òf Barbados, pero Kòrsou no ta bisa nan nada. Anto ta un manera via di e Six Region Global Chamber of Commerce pa Kòrsou tambe traha su nòmber den e kontinente afrikano. Awor nos tur ta bisa si, nos tur ku ta den e hemisferio aki a bini, nos ansestronan a bini fe Afrika. Si, mesun kos ku nos ansestronan a bini fe Afrika, nos ku ta biba awor aki no konosé Afrika. Mesun kos tambe e hendenan na e kontinente afrikano no sa tin nan ansestronan ku a bini akinan. Kende nan no konosé nos. E nos tin ku bai sera nan konosí. Anto e señora ta riba un trayekto kaminda el a yam'é The Journey of Atonement. Dus e laga nos bisa e biahe pa repará. Anto kaminda e ta bai krea e vínkulo entre Afrika, vooral West Afrika. Pero tambe otro partinan di Afrika, Congo ku ta mas den sentrum di Afrika tambe tin potenshal. Anto el a menshoná ku einanan tin hopi oportunidat pa Kòrsou. Congo, Ghana, tin un par di pais mas. Tin un par di pais nos ta hasiendo negoshi kuné kaba. Nos a wak den nos estadístikanan, nos a mira ku tin importashon i eksportashon tumando lugá. Anto nos tin relashonnan tambe riba e tereno di peska internashonal ku paisnan na West Afrika. Dus esei nos ke bai dediká atenshon na dje den e próksimo simannan i tambe na data. E parti di data ku nos a kaba di papia tambe tin ku bai haña hopi mas atenshon. Anto por de rest tur e kosnan, e cryptocurrency ku bitcoin ku tur eseinan tambe nos tin ku sigui pusha riba nan. Anto tin notisia, m'a mira ku Flow a papia ke ta bai dubbel op e speed awe. Esei ta hopi bon, pasobra esei tabata un di e diskushonnan ku ta tin durante di e siman. Nos ke ofresé tur sorto di hende pa bin biba komo digital nomad, pero nos internet ta defisiente. Nos ke stimulá eksportashon, pero internet ta defisiente. Dus ora e notisia ei a break awe, Tambe nos a bisa, wow, wak kon mi ke pretende ku ta siman di eksportashon a pone a pone a pone preshon, pero el a sosode den siman di eksportashon. Dus ta netamente kosnan ku ta importante i relevante pa e parti di komersio internashonal a sosode den siman di eksportashon. Dus nos ta kalifik'é komo un siman kaminda tur e lokualnan ku nos tin mester pa nos por eksportá a keda eksponé. Nos por bisa oye den e kaso aki komo un evaluashon ku nos tin un siman eksitoso? Super eksitoso, no Razenga? Sí, sigur ku sí, sigur ku sí. Mi ke proyektá mesora di bo futuro tambe. Kiko ta e próksimo eventonan kaminda ku e ministerio aki lo bai hala atenshon di henter komunidat manera bo sa siman tras di lomba aki? Bon, e siman di eksportashon ta tur ain den e di tres siman di mei. Anto den e ultimo siman di november nos tin nos Diaspora for Business Summit kaminda nos ta bai engage ku nos diaspora pa nos por tambe hinka nan i hasi nan parti di desaroyo ekonómiko di Kòrsou. Pero nos lo bai tin diferente seshonnan tambe i aktividatnan tusendor. Nos denga mes tin e idea ku e ke bai desaroyá, dus Ga je gang. Nos denga cual dje DNA bo por laga nos nos ser conoci cune. No, ainda no, mi por bisa nan. Laga mi buta nan riba papel bon en despues ora ora ta zover mi ta duna bo primicia. Ok, bon, mi ta warda. Mi kere ba ba ser conoci cu mi riba Facebook di para cu mi tin basta primicia, cu mi ta warda yo bo. A ver, bon. Den e, den e, den e siman aki, no? Na mi hasi e pregunta asina aki. Nos por konsiderá ku e siman aki ta unu ku lo sigui kana den próksimo añanan, ku lo koloka loke den próksimo añanan den e ministerio, pasobra nos ta bai konosé un kambio di maneho di ministerio awor aki, pero boso ta sòru si pa por sigui bai den e maneho aki òf ta kos ku nos ta bai mira ku e e na kaminda nos ta bolbe bai hasi omdraai? Mi sa kon mi tin ku splika, mi no formul'é politikamente. No, mi ta komprondé ke bo ke bisa, pero di nos parti nos ta keda hasi e lokualnan ku nos tin ku hasi. Anto ken lo ta kontra di kosnan ku ta bon pa Kòrsou? Ken lo por para un proseso ku pa pais ta importante? Dus eksportashon ta importante i e ta nesesario si nos ke sigui desaroyá. Manera Anton Said di ITC a bisa, Either you export or you die. E men di sea bo ta eksportá òf bo ta muri komo ekonomia. Bo komprendé? Anto, manera nos a papia na diferente okashon, Kòrsou semper tabata un pais di eksportashon. Pero e sektornan ku tabata aportá na eksportashon, nan a madurá di tal manera i nan a stòp di krese. Esei ke men ku sea bo ta inová nan, bo ta adaptá nan òf bo ta pone sektornan nobo aserka pa sigui generá e divisasnan ku nos tin mester. Bo a komprendé? Dus, dado momento, si nos no eksportá, nos un tin e divisasnan pa paga e importashon pa e kumindanan i tur e otro kosnan ku nos ta importá aki na na Kòrsou. Dus nos mester keda eksportá pa nos por keda drai komo pais, komo ekonomia, pasobra nos ta un isla chikí ku ta dependé pa gran parti di importashon. Pero un kos sí, lo ta hopi interesante i importante, anto esei tambe ta algu ku nos ta bai sigui traha riba dje, pa nos purba di produsí mas tantu ku ta posibel loke nos ta konsumí aki na nan. i importá e lokualnan ku nos no ta logra pa produsí akinan. Ta p'esei agrikultura ta importante. Un di e sektornan ku den un rekuperashon ekonómiko bo mester pone atenshon na dje ta agrikultura, pa bo garantisá kuminda pa bo hendenan. Awe ro bini un otro un krísis, un otro un pandemia òf un krísis natural, Nos mester por garantisá kuminda pa nos hendenan i ta p'esei maneho di agrikultura ta unu ku ta bai haña atenshon sigur i lo sigui haña atenshon den e próksimo añanan pa nos por sigui produsí mas tantu, kome mas tantu di nos mes tera pa asina bo ta ménos dependiente di importashon. Pasobra nos a pasa den e slan aki un par di bia den e último añanan. Ora grens a sera ku Venezuela nos a sinti el. Bo comprende? Cuanto aña pasá si ta acaba? Nos tin tres aña. 2018. 2018, no si. Mi ta corda e, e siguiente dia, ora cu malanta mente, mi noticia aki, primer cosa cu mi skibi, Maduro ta reporta, ban planta. Sí, sí. Pero ya, no. Bo ta mira, bo ta mira un crecemento, bo ta mira un crecemento, e nan ta mas consciente. Hopi hende cu tabata traha na refineria a school om, bai bira agricultor. Tin diferente hende ta planta den nan kurai kas, diferente hende ku ta fungi komo agrikultor. Durante di e lockdownnan ku nos tabata tin, e tresnan ku nos tabata tin, bo ta mira kon konsumo di produktonan lokal a inkrementá. Nos fábrikanan tambe ku ta produsí diferente produktonan tambe, e hendenan, vooral esnan di papel USC, esnan ku ta produsí hand sanitizer, alkohòl 70% eseinan, Bo ta mira ku danki Dios nos ta tin e produkshonnan ei lokal, anto bo ta ménos dependiente di lokual ku ta bini di pafó. Dus nos tin ku traha riba e importvervanging ei, pero di un forma si ku e ta hasiele tòg balansá. Mi ta mirando un pregunta kinanan, laga mi wak. Un pregunta pa Vanessa, Curaçao Export Association ta eksistí ainda òf tin un otro òf un organisashon paresido? No, Curaçao Exporters Association ta dormant. Basta aña caba, nan ta dormant, pero nos ta papiando cu, laga nos bisa hendenan cu antes tabata envolvi pa lant'é bek, pasobra den cuadro di e export strategie bo mester di e tipo di organisacionnan ey y nos ta conseha e empresarionan semper, vooral e gremionan, organisa bosnan mes. Organisa bosnan mes pa bosnan huntu papia ku gobièrnu en bes di kada un bin individual, huntu papia ku gobièrnu ya nos ta resolve e problema pa tur hende, pasobra gobièrnu no tin pa resolve e problema pa un empresa, e tin ku hasiel pa tur. Ora bo organisa bo mes komo gremio, pero nos tin un nos por start un un laga nos bisa un kombersashon, ok, kiko ta e kosnan ku nos por fasilitá, anto henter e gremio ta benefisiá. Asina nos ta konsehá e IT'ersnan pa nan organisá nan mes i nan a lanta Simia, ku ta e asosiashon di IT exporters, Curaçao Manufacturers Association tambe a lanta i forma nan mes. Antes nan ta yama asina, awor nan yama Curaçao Manufacturers Association. Ok. Maya, un pregunta den WhatsApp, nan ta puntra mi ku si Meo no tin un vlogger pa por mantené e siman aki na bida durante henter aña. Ata, ata un vlog dos sinta aki. Ja, un leuk proyecto pa pa Nazenga. So, nos tin mas colega den eh, sala caminda Nazenga. Ta Sigur, sigur. Net mi ta bisa ku mi ta llama colleganan. Sí, colleganan ku ayuda behind the scenes. Janina, Sander, Konto bai, welkom. Esa Sam, Sander Sam ta, pero Sam tambe ayuda. Sander Bulldog ta corriendo stage cerca nos. Casey Josefina ta corriendo stage cerca nos. Erwin tambe, ku ta nos parti técnico. Sí, eta, eta trae cámara. Trae cámara, ok. Sí, e tabata nos director, e tabata regisseur, hunto ku Nazenga, regisseur tur e kosnan, hopi great. Nos tin mas hende, unda nan ta? Said Hansen, Lionel Marte. Yo mi lo wak tur Said ta bin, paso bo mester Said un gai mi mes, mi ke mira dilanti di kamera. E tambe tei, e tambe tei, unda ta? Se bin. E no, e te, mi sa unda ta. Sam Kruimer. Yama Sam. Lionel Martes. Ora mi tende tantu nomber asina aki, kon fácil ta pa bo organisá un siman asina importante? Bueno, nos tin un team basta dinámiko, anto nos ta speel in riba otro, dus um, kada ken sa kiko ta nan tareanan. Dus uh, nos ta prepará um, uh, delantá. Anto um, Ja, bueno, bisa, nos ta asina un, nos ta un grupo chikitu, pero toch dynamisch i nos ta speel in riba otro. Dus es, si ami lubida un kos, Janina ta korda mi, of Sandra ta korda mi, of si Janina lubida algo, mi ta kord'é. Dus e ta un team, Vanessa tin un team masha young mes. Talvez eu bieu. No, Ah, ami no. Sam, Sam, Sam. Sobra tur ta young, millennials. Sí, ami gusta, ami ta gusta. É hopi great. Mai un pregunta mas via WhatsApp aki nan ta bisa mi. Kiko ta e lokual ku mas nos mester focus riba dje pa eksportá? Knowledge, hende òf merkansia? Hende, servisio. Servisio, sí. Servisio. Esei ta nos fuerte. Servisio. Esei ta nos fuerte. Sí, awor pa e hende ku no komprendé bo e servisio, kiko bo ta referí na dje? Bon, e servisionan finansiero, turismo, tambe ta un servisio, refinamentu di petroli, servisionan den haf, e barkunan ku ta bini djafó drenta, e barkunan ku ta drecha den dòk, tambe ta eksportashon di servisio, pero IT, hendenan ku ta desaroyá software, hendenan ku ta traha solushonnan digital, ata Irvin tambe. Saludos. Irvin Lucia. Tremendo tékniko, hende ku bo tin mester pa yuda bo organisá e tipo di kosnan aki, zuiver, hopi bon. Anto, dus servisio ta eseinan. Un consultant ku ta hasi un estudio di merkado pa un gobièrnu, por ehèmpel, nos tin diferente hende na Kòrsou ku ta traha pa Aruba, ku ta traha na Sint Maarten, nan ta presta servisio na sea sektor privá òf gobièrnu di e paisnan aki, anto nan ta paga nan for di e e pais, nan ta paga nan, dus nan ta paga nan ku e moneda ekstranhero. Esei ta servisio, dus eksportashon di servisio. Anto asina ei tin diferente mas ku nos por menshoná. Ok. Bon, mi ke tene te kinan, mi di mi ke vlog mas o menos meia ora ne ku bosan kon kos a bai. Ya no sé nan tambe ku a vòlg tur e dianan aki por mira bosan kada bèk. Anto al final e lokual ku nan zinga bisa ora ta kos di mas importante. No sé nan por bai bèk i bai wak e lokualnan ku nan no a logra mira te na e momentonan aki. Wak e videonan bèk riba nos Facebook, e diferente plataformanan ku a stream, anto asina ei aportá bo tambe na ekonomia di Kòrsou. Nan mi gradisí boso inmensamente pa e konfiansa, anto boso sa ku nos ta keda abrí pa nos por sigui traha huntu. Danki Javier, danki pa a laga nos hasi uso di bo plataforma. Mi ta kere ku nos a logra reach un kantidat di hende ku promé nos no tabata reach. Anto e nos ta hopi kontentu p'esei. Mi kier a yama danki na nòmber di Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, nos minister tambe, Steven Martina, ku tambe semper a apoyá e proyekto aki, e proyekto di Curaçao Export Week. Esaki ta e di 4 aña, dus mi ta kòrda e promé aña na 2018, ta e a hasi apertura i awor aki tambe e tabata serka nos den e siman aki. El a bisa nos tambe ku e ta hopi kontentu i e ta hopi orguyoso di e proyekto aki. Di mes nos team na MEO ku a hasi posibel. Anto nos tabata tin tambe sosten di un par di organisashon, ITC, International Trade Center, ku ta den siman ku nos, for di Ginebra, 6 ora di diferensia. Djaweps anochi, Anton Said a keda te 1 or di mardugá ku nos. Ora ku nos ta bezig aki na nan, ta trempan anochi, serka dje ta mardugá, pero el a keda lantá, el a hasié pa nos, Cinex, ku tambe ta nos partner den esaki, Curinde, ku tambe ta nos partner den esaki, i last but not least, Grant Thornton, ku pa di 2 aña ta un partner ku nos den e trayekto aki. Dus no ta keda nada mas di gradisí Zenga tambe pa un tremendo trabou. Plaser. Dus, te otro okashon. Ok. Masha masha danki mes. Jonantu, chau. Ayo. Ayo. Ku esaki nos a finalisá e Curaçao Export Week ku durante di henter siman aki bo por nota ku nan tabata presente riba nos plataforma. Nos ta masha masha kontentu mes i gradisido pa nan konfiansa ku nan a duna entrevista ku. Danki tambe na ex kolega Remy Ricardo ku a atendé tur esakinan inisialmente ku e grupo aki di MEO. Anto esaki bo ta mira un bes mas ku sintá den kas aki na Hulanda, sintá tras di computer. Nos a krea un plataforma kaminda ku nos ta keda konektá ku otro den Reino Hulandes. Nos ta keda den kontakto i trese abo tambe den kontakto ku mas kos bon ku ta tuma lugá tantu na Kòrsou i sobra parti di Reino Hulandes. Promé ku mi bai, mi ke duna bo nos programa di mañan ku Dios ke. Mañan ta dia pa nos profeshonalnan i mañan ku Dios ke nos ta bai tin ocho or djanochi, kòrda bon ku ta dos or di mèrdia na Kòrsou, nos ta bai tin parlamentario Meester Dòkter Anders Javier Silvania ku ta nos próksimo minister di Finansien, e ta pa partido MFK, e lo bai ta huntu ku nos, nos ta papia di Bakoho, IMF, situashon finansiero, Covid i finansas públiko, urgensia pa likides, finansiamentu di programa di reskate, supervishon di Hulanda. Dikon IMF i no Koho? E karta di Knops. Por sierto nos tin un komunikado ku lo subi algun minuut aki riba nos Facebook di partido man ku ta ku ta pidi pa e karta di sinku di mei ku MFK i tambe Partido Nashonal a manda pa señor Raymond Knops ku ta sekretario di estado aki na Hulanda. Nos ta papia hopi dje kosnan aki, e asuntu di OZB. Ban kombersá riba e asuntu di kris i pretu, stimulá ekonomia, empleo, défisit di presupuesto. Ta mende hopi kos nos ban kombersá riba dje ku señor Silvania mañan ku Dios ke. Mi wak ku bo ta huntu ku nos for di ocho or nos ta start ku señor Silvania. Mi ta pidi bo for dje ora aki pasobra ami a pidi dispensashon kaba na kas ku e programa di mañan lo bai un tiki mas largu paso señor Silvania tin hopi kos di splika ke mende mi ta pidi bo for di awe pa bo Ta huntu ku nos i komuniká ku nos durante di e programa di Mañan ku Dios Ke. Shonnan tur, mi ta gradisí bo inmensamente ku bo a sintonisá e programa aki. Danki pa bo konfiansa i laga nos bisa te mañan ku Dios su poder i mi ta buskando un hende. Si mi a ñele, mi ta bin ke breaking news. Ayo!